Salam komputer ya. Selamat bertemu kembali di channel Binangun Komputer Laptop. Ya, untuk kalian yang lagi belajar mengoprek-oprek laptop ya, kalian tidak salah kalau menonton konten-konten saya ya, dari mulai membongkar laptop dan mengganti pasta laptop ada di konten saya. Nah, kali ini saya akan memberikan tutorial cara membongkar laptop HP compact CQ40. Misalnya kalian ingin mengganti pasta, tentunya untuk laptop ini kalian harus membongkar casingnya keseluruhan. Maka dari itu tonton video saya sampai habis ya. Oke, alat yang diperlukan adalah obeng obeng plus kecil dan kartu card yang sudah tidak digunakan lagi ya. Sebelum membongkar, pastikan mematikan laptop terlebih dahulu, di shutdown dan cabut adaptornya ya. Setelah mati, kalian balikan posisi laptop ya, buka baterainya, perhatikan posisi tangan saya ya. Tangan saya adalah posisi di mana baut yang harus dibuka ya. Ambil harddisknya dulu, karena di bawah harddisk ada baut yang harus dilepas. Tinggal turunkan ke bawah ya, ini ya, bracketnya ya. Di bawah harddisk ada baut 3 yang harus lepas. Untuk mengambil modul isinya, ini kabelnya tinggal angkat aja. Ada baut 2. Oke, setelah terlepas ambil aja ya. Lepas dulu CD-ROM-nya, karena di bawah CD-ROM ada baut yang harus dilepas. Nah, tinggal sorong aja, ataupun dari sini diambil ya. Nah, di sini ada baut 1 nih.
baut kecil. Terus baut keyboardnya 3 biji. Ini buat keyboard 1, 2, 3 ya, harus lepas juga karena nanti ada baut di bagian atas ya. Terus baut kecil ini lepas juga ya. Di bawah baterai ada baut 1, 2, 3, 4, 5 ya, 6, baut 6 biji di bawah tempat baterai. Setelah terlepas semua, kita balikan laptop ya. Nah, dibuka, ambil keyboardnya ya. Nah, untuk melepas keyboardnya ini, kalian ini penguncinya ini tinggal dorong secara belahan ke atas ya. Pelan-pelan saja dorongnya, jangan terlalu kencang nanti rusak. Oke, udah tinggal tarik aja. Nah, terus ini fleksibel mousepadnya ya, sama, tinggal turunkan aja nih ke bawah. Nah, kalau kalian punya pinset lebih mudah ya, kalau enggak ya nggak apa-apa, bisa. Nah, di sini ada baut 1, 2 biji ya. Untuk pemasangan baut, perhatikan ya panjang pendeknya, inget-inget jangan sampai ketukar. Nah, terus ini ambil copot juga nih fleksibel power on off nya nih ya. Nah, terus ini ambil. Nah, setelah itu kita buka, spekernya lepas ini. Oke, ada baut 2 untuk spekernya nih, sebelah sini kanan dan kiri bautnya 2 ya. Nah, ini lepas juga nih fleksibel ini soket ini.
tinggal ambil. Nah, setelah itu kalian ambil ini nih kabel antena wifi nya. Nah, nanti masangnya sesuaikan seperti ini ya, selempit-selempitin ke tempat ininya ya, tuh kabelnya ya. Nah, fleksibel LCD nya ambil. Nah, di sini ada baut engsel. Ini ambil dulu nih mixnya, kabel mix. Nah, oke, ini ada baut 2 biji. Terus di sini ada 2 biji juga. Oke, tinggal ambil secara pelan-pelan ya, jangan terlalu kasar, nanti ininya patah. Oke, udah. Nah, di casing palmresnya nih ada baut 1 nih, lepas ya. Oke, setelah dilepas semua, kita tinggal buka ininya ya, pakai kartu ini nih. Oke, sebelah sini. Nah, lepas bluetoothnya. Oke, setelah terlepas semua, kalian tinggal lepas baut mainboardnya ya. Ini baut mainboardnya 1, 2, nah terus ini lepas kabel kipasnya ya, fannya ya, tinggal tarik kacang lepasnya. Nah, oke, terus ini lepas juga nih. Modulannya ya lepas. Nah, ini lepas juga, fleksibel kabel audio ya. Ini pakai selotip, kita buka dulu selotipnya. Oke, nah setelah
sudah lepas, kita angkat aja ya, pelan-pelan angkatnya ya. Ini ambil baterai cismosnya, ini tarik aja. Nah oke ya. Nah untuk kipas ini kita bersihkan dulu ya, biar tidak berat dalam putarannya ya. Kalau banyak debunya dia berat. Oke, kita bersihkan pakai sikat ya, bersihnya pakai sikat yang sudah tidak digunakan. Setelah bersih kalian ganti pasta ya, lepas baut castingnya dulu. Oke, nah kita bersihkan pakai tisu nih ya, bekas ini ya, bekas yang lama, bersihkan pakai tisu. Setelah itu ganti pasta yang baru ya. Nah pastanya saya pakai pasta ini ya, thermal grass, beli di toko komputer atau di toko online banyak namanya, thermal grass atau pasta prosesor ya. Taruh aja sedikit, nggak usah terlalu banyak-banyak. Oke, terus pasang kembali ya ininya, castingnya. Oke. Nah untuk memasang kembali mesin-mesinnya jangan lupa fannya dulu dipasang ya.
Oke, setelah dipasang terus pasang mainboardnya. Ini masukkan dulu kabel power jacknya ya, tinggal paskan terus tekan ke maju. Nah ya, setelah itu kalian masukkan mesinnya. Nah, ini angkat dulu nih kabel kipasnya, jangan sampai ke tilep. Nah, oke, terus pasang lagi. Masangnya tinggal paskan terus tekan ke bawah. Nah, setelah itu kita baut lagi ya, baut mesinnya atau mainboardnya. Terus pasang kabel jacknya, ini jack audionya. Masangnya gampang, tinggal sorong aja ke atas. Nah ya, oke. Terus ini baut lagi tapi sebelum membaut ini pastikan masukin dulu ke sini ya, soket ini ya. Nah, posisikan di lubang baut sama atas tuh udah lurus sejajar, tinggal tekan. Nah dah. Nah, pasang kabel casing ini ya, palmesnya. Oke, terus kita baut lagi ya yang di ini. Nah, satu. Ini kabel bluetoothnya pasang lagi. Oke, terus kabel mouse-nya kita pasang juga. Ini masangnya tinggal masukin saja lurus terus dorong ke atas. Nah, terus penguncinya tinggal dorong juga ke atas ya. Oke. Ini nanti setelah speaker dipasang. Nah, setelah itu kita pasang bagian casing layar ya. Nah, install ya. Oke, terus kita baut.
kita masukkan ininya ya, di sela-sela kabelannya, kabel namanya mix. Oke, terus kita masukkan juga nih kabel ini, kabel wifi ya, antena wifi. Masukkan ke dalam. Oke. Terus kita pasang kabel LCD-nya. Untuk memasang tinggal dorong aja ya ke bawah ya. Kalau mau dorong maju, dipastikan dulu posisinya pas ya. Jangan sampai belum pas didorong ya, nanti rusak ya. Nah, pasang spekernya. Terus ini pasang kabel sensor. Oke, baut yang paling pendek nih ya, jangan sampai salah nih, baut speaker pendek ya. Nah, ini seperti ganjel nih ya. Kalau ganjel jangan dipaksa, kita bongkar lagi, lihat. Oke, ya pas. Setelah itu kita baut yang di atas ini ya, satu. Ini agak panjang ya. Panjangan. Oke. Nah, itu pasang frame
keyboardnya ya, dari bagian sini dulu ya. Ini ada apa, pengaitnya, masukkan dulu. Masukkan dulu ya. Setelah masuk, nah ini dorong, nah dah, tinggal baut yang sebelah sini, baut ya, satu doang. Oke, sudah nih pasang fleksibel on off nya udah. Terus keyboardnya ya, oke, setelah itu tutup. Terus baut yang di bawah DVD jangan lupa pasang dulu. Oke, masukkan DVD-nya. Nah, ini tadi apa, baterai Tesmos-nya pasang. Oke, sudah. Terus wifi-nya, untuk memasang kabel antena wifi tinggal apa, posisikan pas ya, jangan sampai enggak pas. Ini paskan dulu lalu ditekan ke bawah ya, bolak-balik sama aja sih, mau hitam mau putih sama. Ini seperti kancing apa, celana levis krep gitu ya. Terus kita baut lagi ya. Ini ketukar bautnya, kepanjangan. Nah, ini buat baut sini. Terus baut yang sini ya, jangan terlalu panjang, pendek ya.
nanti kalau panjang jebol ke atas, tembus ya. Oke, coba kita lihat posisinya. Ini baut DVD-nya. Baut depan. Terus harddisknya pasang, makanya tinggal dorong. Nah, baut terus baut ininya Pak, keyboard 3 biji. Pasang baterai. Oke, kita coba colokan charging ya. Oke, menyala, kita tekan power. Oke, sudah hidup. Terima kasih ya telah menonton konten dari saya ini, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa subscribe, share, like, serta komen ya.